Ndak diagih di Allah balasannya kecuali sama je yang kita lakukan. Kalau kata cie berbuat dosa, dosanya cie lo. Tapi kalau cie berbuat pahala, paling ketik balasannya 10. Wahum la yuzlamun. Allah ndak maniayo. Kita lagi contoh ya. Beko kita kaian jo Isra Mi'raj. Bamang ko ambo dauluan niko. Sesuatu pekerjaan nan bare, kalau kita sayo sakato, pasti nan bare itu jadi ringan. Maka kita ndak boleh bermusuh-musuhan, ndak boleh saling mencurigai, ndak boleh berburuak sangko. Pitih dan awak kumpulan sawanta ko, yo kalinya pengunuan dek pengurus kasawanannya tu lain ndak kanyo agi yang kabininya tu itu buruak sangko namanya. Buruak sangko tu awak sansaro dulu bu. Tapi kalau awak baik sangko, itu hati awak sanang. Contohnya, orang bercukur rambut. Kami na laki-laki ko kan taruh bercukur ya. Lah sudahnya cukur di tukang cukur sadonya tu nyo tilantangan kami di kursi tu. Tu nyo ambil pisau.